Meme, e kauta yani vei kemuni o Vodafone. The future is exciting. Very good morning, Babu. Yadra mai, yadra. Yadra vinaka, yadra vinaka. O, Ben, yadra vinaka. Yadra, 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 yadra vinaka, Babu. Sa mai vei? Io. Warai sa koya tiko ga ya. Toka. Io. I Suva, i Suva, lovely weather, Babu. Nice weather. Na time kau sa tiko na i studio kau rai i tuba. Kau nanuma dua na blue tarpaulin sa tiko na lomalagi i cake. All blue skies all over. Vakadua. Qori baci rota na blue tarpaulin, qori baci vesuka rota na boys mai Newtown. Ia sa vakacava na draki? Cakacaka na kona, e? Sa vakacava na draki mai Nadi? Michael, pa, bre, ba. I tell you, au vakavinavinaka vei na Kalou re. Ia. Baleta sa solia tiko na mataqali draki. Qo au sa tukuna tiko vei na lewe ni vanua. Sa veisau na draki. Sa lako na gauna ni uca. Ia. Sa lako na gauna ni drought. Isa. Sa lako na gauna ni cava qo na musu livaliva. Io. Na musu nomu wai. Ia. Na taga lala. Ia. Na lala nomu fridge. Qo, baleta Christmas sa voleka mai na. Oh. Oi. Maroroya tiko nomudou lavo. Ko na gunu tiko valilia. Right, right, kini. Today is the last day, last day of October. Tomorrow is. Ko tukuna tiko mai kini ga, last day November sa lako mai, vale vakalailai sa December sa lako mai. Save some money now, na? Ko na vaqara tiko na tabua va battery. E? Ei, ko iko sa taro, ko iko sa raica mai vei na tabua battery, re? Are, Michael. Ko na ka vakarerevaki na ka qori, re? Ia na taro levu keirau via taroga tiko vei iko, Babu. O raica mai vei na tabua vakabattery? Sega, au se bera raica. Ia. Au raica ga na itaba. Ia. E veimataqali size, na? Au leqataka tiko dua na siga. Ia. Nona mai, cava qo na taka dau taka vaviti, na? Oh, io, okay. Duguci. Lakovi. So na e vica na gauna era e tobo so na ratou sini, ratou lai voli tabua, e ratou volia na kafe. Ratou sini kila na. Ia. Qo dua na siga dua na lako yani mai caka, cava qo na sevu, sevu, se cava, ratou na koto mai na mataqali tabua battery qo. Ratou na sini kila, ratou qo, this is the latest. Ia. Qo na latest tabua, kerekere dou ciqoma na tabua qo. Ehe. A? Na time. But anyway, Michael, everything's fine, lovely weather, my business is going very well. If the weather is fine, my business is very, very fine. Oh, okay. So when are you coming back to Suva? Oh, approximately due to the multicast and overcast, and I mean, I'm forecasting I must be coming in the circumcision time on Friday. Oi. Tukuna ka, will come to the circumcise of the Vacava, vacava matana mai Suva kere na ka kece. Set tiko. Sini dua na ka sa yaco tiko i Suva, everything is still the same. Keitou sa waraka tiko na 14th of November, na lako mai na veidigidigi, e ko ratou na gone vuli ga sa veitarogi tiko. Nothing change. Oh, acha, acha. Yadra vinaka gone vuli. Cakava tiko na veitarogi. Dabe ko na concentrate mada na exam, na Michael? Cakava tiko ko na, ko na cava qo, na Michael, so na gauna dou caka na veitarogi na gauna Michael, iko dou caka veitarogi, iko dou spy vaqo, dou vola tiko na copy, copy. Oh, na copy, we call it copy. Yeah. Copycat. Ko na copycat. Is the red make your mother very fat, right? Isa. Dua mada na talanoa mai Nadi, dua mada na talanoa. Dua na story, dua na ka, dua na story. Are story Michael, levu ga na kila ga na mataqali story ke baleta na. Ko koto bale ke raica na levu na tourist na. Ia. Levu sara ga na tourist. Good morning, vaya. Levu na tourist lewa se levu na tourist tagane? Au dau raica ga na tourist lewa re. Tiko tale ga na tagane. But plenty mai kele baleta draki sa vinaka, ratou sa lako kece mai na. Oh, okay. Levu sara ga na tourist. Vinaka, I want to say thank them on behalf of the government of the Fiji for coming to the beautiful island of Fiji. I want to thank all the tourists on behalf of the people of Fiji and the multi-ethnic affairs. Multi-ethnic affairs and the public toilet affairs and all the public. Okay, Babu, thank you very much. We'll talk to you again tomorrow. Acha, vinaka mai kele. Namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?